Marten de mûs hat it kâld. Melle de Mol nimt him dêrom mei nei syn kleanwinkel foar in nije jas. Wêr bisto it kâldst, Marten? Op myn liif, Melle, en op myn rêch. Oh, dat komt moai út. Pas dizze jas ris oan. Ja? En Marten lûkt in moaie, waarme jas oan. Hy set de kraach omheech. Oh, wat lekker. It mûske wurdt der hast hielendal yn wei. Prima. Mar se binne noch net klear fansels. Melle besjocht it mûske ris en seit. Dy jas dy stiet dy mar kreas. No, wêr bist noch mear kâld, Marten? Ja, wêr bin ik noch mear kâld? Oh, wachtsje, ik wit it al. Myn earen fansels, myn earen. Dy frieze der hast ôf. Hast der ek wat foar, Melle? Wis en seker hat Melle dêr wat foar. Hy sneupt efkes yn in koer om en komt werom mei in pear earwaarmers. Se binne read fan kleur. Melle set se op Marten syn earen. It liket wol wat mâl. Ik wit it net, Melle. Moat ik dy nuvere dingen echt wier op ha? Jawis, Marten. Wolsto dat dy de earen fan de holle frieze? Nee, nee. Ik wol gjin mûs sûnder earen wurde fansels. En se binne ek wol lekker waarm, hear, Melle. Melle, hasto ek wat foar myn kâlde poatsjes? Jawis hat Melle ek wat foar kâlde mûzepoatsjes. Efkes letter hat it mûske in pear moaie waarme wanten oan. Der sit sêft wyt guod yn, hearlik waarm. Melle hat der wol nocht oan om Marten oan te klaaien. Hy praat Marten ek noch in pear bûntlearzens oan. Dan binne de teantsjes net sa kâld yn de snie. Fansels moat er by de jas ek in sjaal ha. Ien mei kwastjes. Melle triuwt it mûske nei de spegel ta. No, hoe fynst dysels, Marten? No, ik lykje wol in iisbear mei al dy dikke klean. Marten draait him foar de spegel om. Der is hast neat mear fan my te sjen. Mar wat is dat no? Melle hat wat fergetten. Syn sturtsje kin ommers noch kâld wurde. Hoe moat dat no? Melle tinkt hiel djip nei. Wachtsje, hy wit al wat. Hiel foarsichtich docht Melle dan in sjaaltsje om 'e sturt. Even in knoopke yn. Sa. No kin der wier neat mear kâld wurde fan it mûske. No, no bist der goed op klaaid, Marten. De kjeld docht dy no neat mear. Of bist noch kâld? Nee, no net mear. Oeh, ik swiet al in bytsje. Poeh. Bedankt, Melle, bedankt. Mar ik moat nei hûs, hear. Ja, it is wol goed, Marten. En ast noch kâld bist, no, dan komst mar wer. Goed. Marten giet it ljedderke op nei boppen ta. Oh, wat krijt er it waarm. It swit rint my yn 'e nekke. Boppe de grûn sjocht er raar op. De wolken binne fuort. Oan 'e loft stiet de waarme sinne te skinen, op 'e snie en op 'e iispegels. En dy taaie al gau. De iispegels wurde waarm en falle fan 'e daksgoate. Foar alle earwaarmers op in stokje! It is net kâld mear. Sheesh, ik stik hast yn dizze waarme klean. Poeh, poeh. Wachtsje, ik sjoch efkes op 'e termometer. Marten telt de streepkes. Mar wat is dat no? Ien, twa, trije, fjouwer, fiif, seis, sân, acht. 8 graden boppe nul. Dat komt fan de sinne. Marten swit him dea. Hy docht gau de earwaarmers ôf. En de sjaal fan 'e nekke en fan 'e sturt. Hè, dat fielt al wat better. De dikke jas kin ek wol út. En de wanten ek wol. Efkes letter hat Marten it net waarm mear. Hy sjocht ris nei de loft en de sinne en tinkt. Moaie boel, hear. Earst wie it kâld en no is it waarm. Of sjocht er dêr dochs noch in wolkje? No, lokkich hat er no klean foar waarm en kâld waar. Marten de Mûs is der moandei wer. No mar lekker koese. Oant moandei.